Saib hmoov rau rau tus tsiaj lub xyoo yug uas yuav tau ceev faj nyob rau lub 4 hlis ntuj no, thiab tsam yus kev ua hauj lwm ho yuav muaj teeb meem li cas tej nyob rau lub 4 hlis ntuj no no ces nws kuj ho yuav muaj tag nrho yog rau tus tsiaj lub xyoo yug, xws li muaj cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo, thiab muaj cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo, thiab muaj cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo, nrog rau tsov lub xyoo thiab nyuj lub xyoo ntxiv rau nees lub xyoo. Rau tus tsiaj lub xyoo yug no, yog hais tias muaj cov niam cov txiv los yog cov niam tij tij laug, los yog cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam sawv daws, yog hais tias leej twg yug nyob tau rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau ceev faj suav txij li ntawm yav qab hli nyob rau yav 3 hlis xyoo 2025 no mus tag nrho rau lub 4 hlis xyoo 2025 no. Ceev faj yus kev ua hauj lwm, tsis hais kev ua hauj lwm laj kam, nrog rau hauj lwm koom haum, hauj lwm tuam txhab, thiab hauj lwm pob dag pob zog cov uas yus ua mus lawm ces muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog rau kev ua liaj ua teb. Hais txog hauj lwm no ces nws yuav muaj ntau sab seem hauj lwm, ces yuav tau ceev faj nyob rau lub 4 hlis ntuj no tsam muaj qhov cuam tshuam rau yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua ntawd, nws ho yuav muaj teeb meem nrog lwm leej lwm tus thiab yus txoj hauj lwm ntawd yus ho yuav poob mus no los kuj muaj. Es kuj thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom nkauj muam yawm yij phooj ywg sawv daws ho sib cog soj qab mus taug lwj mloog seb peb ho yuav muab piav muab saib rau cov neeg yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no kev ua hauj lwm ntawm yus nyob rau lub 4 hlis ntuj no ho yuav tau ceev faj thiab xyuam xim li cas. Es kuj thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws ho soj qab taug lwj mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Es ua ntej thaum peb yuav mus mloog mus saib txog rau zaj no no los kuj vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog cov saib sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no. Es txhawm rau qhov thaum kuv muaj zaj tshiab kuv rov qab los mus piav mus tso rau hauv no no los YouTube thiaj yog thawj tug uas xub xa rau nej yog thawj tug tau hnov thiab tau pom tau mloog kuv cov video ua ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kawm nkim lub caij lub nyoog los yog nkim lub sij hawm, es thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws ho mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Muab pheeb muab ntsuas raws li txuj ci saib koob hmoov ntawm peb los kuj xws ib yam li hais tias txuj ci looj mem uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia, ces peb txoj koob txoj hmoo los yog txoj kev ua neej nws yuav khiav raws nraim li keeb kwm, thiab yus yuav zam tsis dhau raws li txoj koob txoj hmoo uas yus ua neej ntawd. Yog txoj koob txoj hmoo yus ua neej ntawd los txog ntu zoo, ces yus lub neej yus ua mus ib puas tsav yam nws kuj yuav zoo. Tiam sis yog yus txoj koob txoj hmoo los yog yus txoj kev ua neej ntawd, yog muab ntsuas tau hais tias tom hauv ntej tod nws yuav muaj kev kub ntxhov nyuaj siab, yuav muaj kev hais tias poob hauj lwm thiab ntau tsav ntau yam cuam tshuam, ces txog ntu ntawd yus yeej hnov tau hais tias ntxhov siab hnyo, thiab ua dab tsi mus los tsis raws li siab xav, ua dab tsi mus los tsis raws li siab nyiam. Ces rau tus tsiaj lub xyoo yug muab xam tau hais tias nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no, nws kuj yog ib lub caij nyoog uas tsis zoo rau yus pes tsawg. Qhia tau hais tias lub caij nyoog no yog yus lub caij nyoog nyuaj siab ntxhov siab rau yus txoj kev khwv noj khwv haus, rau yus txoj kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no. Ces yog hais tias leej twg yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau ceev faj xyuam xim yus kev ua hauj lwm kam nom kev tswv los yog ua hauj lwm laj kam, yuav tau ceev faj. Tsam hais tias nyob rau lub sij hawm no yus ua hauj lwm tsis haum rau tsoom hlob, tsis haum rau yus tej phooj tej ywg uas yus ua hauj lwm ua ke ntawd thiab tsis haum rau cov uas lawv ho qib me rau yus ntawd, yuav tau ceev faj. Tsam muaj qhov hais tias kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yus ua tsis haum lawv siab, thiab kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no tsam muaj qhov hais tias yus siab kub siab luv npau taws, thiab ua tsis haum rau lwm leej lwm tus ces muaj teeb meem. Nws yuav muaj kev sib cav sib ceg, yuav muaj kev sib tawm tsam, thiab yuav muaj kev sib txeeb hauj lwm, los yog yuav muaj qhov hais tias yuav raug rho tawm hauj lwm los kuj muaj. Ces qhia tau hais tias kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no nrog kam nom kev tswv los yog hauj lwm laj kam, Ces cov niam cov txiv sawv daws cov uas yug nyob rau 6 tus tsiaj lub xyoo yug no yus hauj lwm yuav muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Qhia tau hais tias hauj lwm muaj teeb meem no ces tsoom hlob lawv kuj yuav muab yus txo qib tawm los kuj muaj, thiab lawv kuj yuav muab yus rho tawm los kuj muaj, los yog lawv yuav muab yus pauv qib kom hais tias qhov qib uas yus nyob zoo zoo ntawd txo yus poob mus rau qhov qib qis tuaj. Ces yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yuav raug pauv mus, thiab yuav raug hloov mus rau qhov uas tsis zoo. Ces yuav tau ceev faj xyuam xim yus lub luag hauj lwm uas yus niaj hnub ua xws li hauj lwm laj kam nom tswv, nrog rau tsoom hlob, nrog rau cov uas ib pab pawg yus ua sib txig sib luag ntawd, thiab cov uas me dua yus ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no, yam dab tsi uas yus zoo yam li ib tug neeg uas nce nthab lawm ces lawv yuav loj tag ntawd. Ces qhia tau hais tias kev ua hauj lwm ua laj ua kam ua nom ua tswv nyob rau lub sij hawm no, nws yuav yog ib lub sij hawm uas phom sij los yog ib lub sij hawm uas txaus ntshai rau yus. Ces yog hais tias yus ua mus lawm no ces lub sij hawm no yuav muaj qhov hais tias yus yuav rov qab poob qab. Kev ua hauj lwm ntawm yus nws yuav raug xaiv mus rau ib qho uas tsis tsim nyog li yus ua tau, thiab yus lub peev xwm ua tau nws yuav tshaj qhov ntawd, tiam sis lawv muab qhov hais tias tsis tsim nyog rau yus. Ces cov uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug, xuav txij cov ntawd tias yug nyob rau nab lub xyoo, nrog rau cov yug nyob rau qaib lub xyoo, aub lub xyoo, tsov xyoo, nyuj xyoo thiab nees xyoo. Ces kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yuav raug pov mus thiab yuav muaj teeb meem, yuav muaj kev sib cov nyom, yuav muaj kev ntxhov siab thiab yuav muaj kev lwj siab rau yus lub luag hauj lwm uas yus ua niaj hnub no. Ces cov ua nom ua tswv no los yuav tau ceev faj yus kev ua hauj lwm ua laj ua kam nyob rau lub sij hawm no tsis zoo nrog lwm leej lwm tus sib cav sib ceg, thiab tsis zoo nrog lwm leej lwm tus sib tawm tsam. Vim rau qhov nyob rau lub sij hawm no yus cov chiv los yog txoj koob txoj hmoo ntawm yus poob qis lawm, ces yuav tau xyuam xim yus kev ua hauj lwm ua laj ua kam thiaj tsis muaj qhov poob qab rov qab, los yog tsis muaj qhov hais tias raug lwm tus hais tsis zoo, raug tshoob hawb, raug thuam, ces yus kev ua hauj lwm thiaj li yuav tsis muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Dhau li ntawd lawm no los cov uas yus ua hauj lwm nyob rau koom haum, nyob rau tuam txhab, thiab hauj lwm cov uas muaj nyiaj hnub nyiaj hli noj, xws li pob dag pob zog los xij, tsuas yog muaj nyiaj hnub nyiaj hli no ces sawv daws yuav tau ceev faj yus txoj kev ua hauj lwm. Nyob rau lub sij hawm no, nws yuav muaj qhov ntaus nqi, los yog hais tias lwm leej lwm tus yuav ntaus nqi yus tsis zoo, thiab lawv yuav xav hais tias yus ua hauj lwm tsis zoo nyob rau lub sij hawm no. Ces muaj ntsis nyias yuav muaj teeb meem thiab lwm tus yuav muab yus ntaus nqi rau ib kem txawv txawv uas tsis yog li qhov uas yus ua ntawd. Ces qhia tau hais tias kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no, cov uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug no, yuav tau ceev faj yus cov phooj ywg, yuav tau ceev faj yus cov thawj coj uas coj yus ua hauj lwm ntawd. Tsam hais tias kev ua hauj lwm nyob rau tuam txhab, nyob rau koom haum, nyob rau kiab khw thiab nyob rau qhov hais tias ua mus lawm muaj nyiaj hnub nyiaj hli no los yuav tau ceev faj yus txoj kev ua hauj lwm, tsam tsis raws li yus siab xav thiab tsis raws li yus siab nyiam. Ces kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no los yuav ntaus nqi yus rau ib kem tsis zoo, thiab los yuav muab yus xaiv rau ib kem uas tsis yog. Ces kev ua hauj lwm tej zaum yus nyob rau qhov zoo zoo, tiam sis lawv muab yus pauv mus ua rau qhov hauj lwm uas hnyav dua qub tuaj. Yog cov yus pob dag pob zog los lawv kuj yuav muab yus pauv mus rau qhov hauj lwm uas hnyav dua qub tuaj. Thiab yog cov hais tias yus ua hauj lwm zoo lawm no los muaj qee tus nyob rau lub sij hawm no lawv yuav lam tau lam nrhiav teeb meem rau yus, xws li hais tias lawv yuav muab qee qhov los mus iab liam txim, thiab hais tias yus ua tsis zoo nyob rau qhov hauj lwm uas yus ua ntawd. Ces lawv yuav lam tau lam ua qee qhov muab coj los mus iab liam hais rau yus hais tias yus qhov ntawd muaj teeb meem, ces kom yus txoj hauj lwm ntawd yus raug poob qis los yog raug txo mus. Ces nyob rau lub sij hawm no yuav muaj neeg lam khwv yees los yog tias ua phem rau yus, thiab lam tau lam ua saib tsis taus yus nyob rau lub sij hawm no. Ces nws kuj tsis yog cov deb, tej zaum kuj yuav yog yus cov phooj cov ywg los yog cov thawj coj ntawm yus. Lawv tsis xav kom yus nyob rau qhov qub chaw thiab tsis xav kom yus nyob ruaj chaw li qub ntawd, ces lawv yuav tau muab yus pauv mus nyob rau qhov chaw tshiab. Ces lawv kuj yuav lam tau lam ua qee yam dab tsi txawv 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 txav, kom yus muaj qhov raug poob hwj chim, raug poob meej mom, kom yus txoj hauj lwm ntawd raug poob mus nyob rau lub sij hawm no. Ces tshwj xeeb lawm cov yus ua hauj lwm pob dag pob zog los mus rau cov hauj lwm uas muaj nyiaj hnub nyiaj hli nyob rau koom haum, nyob rau tuam txhab, thiab nyob rau kiab khw los tib yam nkaus. Ces yuav tau saib nraim yus txoj hauj lwm ntawd uas yus ua, tsis txhob pub kom muaj dab tsi yuam kev nyob rau lub sij hawm no, es thiaj tsis muaj qee qho lwm leej lwm tus yuav hais tsis zoo rau yus, los yog ua rau yus txoj hauj lwm ntawd yuav raug poob mus los yog muaj teeb meem nyob rau lub sij hawm no. Ces qhia tau hais tias lub sij hawm no yus kev ua hauj lwm ib puas tsav yam yuav tau ceev faj tshaj qhov qub, yuav tau xyuam xim dua qhov qub. Yog yus tsis ceev faj, yus tsis xyuam xim, ces yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yuav muaj plaub muaj ntug tuaj, thiab yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yuav muaj qhov txaus txhawj los yog txaus txob rau yus tus kheej. Thiab tshwj xeeb lawm cov kev ua hauj lwm no yuav tau ceev faj, yus tsis zoo ua hauj lwm qab rooj thiab yus tsis zoo ua hauj lwm uas txhaum cai. Ob yam hauj lwm no yog hais tias yus ua hauj lwm txhaum cai los yog hauj lwm qab rooj, ces nyob rau lub sij hawm no yuav muaj qhov yus raug plaub raug ntug tau yam yooj yim tshaj plaws. Ces yog hais tias kev ua hauj lwm nyob rau ntawm yus tus kheej ib txwm yav tag dhau los, yus yog ib tug uas ua hauj lwm qab rooj ntau, ces nyob rau lub sij hawm no yuav tau ceev faj, tsam muaj qhov hais tias tsoom hlob los yuav tshawb tau yus qhov tseeb los hais, thiab lawv yuav soj ntsuam tau qhov tseeb coj los hais, ces yuav ua rau yus poob ntsej poob muag, poob suab puas npe, thiab yus txoj hauj lwm ntawd los kuj yuav raug rho mus los kuj muaj. Ces qhia tau hais tias kev ua hauj lwm ntawm yus yuav tau ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, tsis txhob pub kom lwm leej lwm tus nthuav tau yus lub qe tsis zoo nyob rau lub sij hawm no. Ces tsis hais kev ua hauj lwm laj kam nom tswv nrog rau kev ua hauj lwm pob dag pob zog muaj nyiaj noob nyiaj hli, ua hauj lwm koom haum, ua hauj lwm tuav txhab, ua dab tsi los yuav tau ceev faj yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no. Tsis zoo ua cov hauj lwm uas txhaum cai rau nom tswv txoj cai, tsis zoo ua hauj lwm qab rooj xws li muag yeeb muag tshuaj, thiab muag riam phom muag txwv los yog muag paj qaum ntuj li cas tej. Ces cov hauj lwm no poob los rau lub sij hawm no yus tsis zoo ua qee yam hauj lwm uas zoo li no. Yog yus cuam tshuam los yog rau tes rau qee yam hauj lwm li no no ces qhia tau hais tias lub sij hawm no tab tom lob nrhab rau yus taub hau. Ces kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yuav tau xyuam xim thiab ceev faj tshaj qhov qub. Kev caij tsheb mus los ntawm yus los yuav ua tib zoo saib yus tej tsheb hais tias puas muaj lwm leej lwm tus lam tso khoom tsis zoo rau ntawm yus tej tsheb los yog yus tej hnab uas yus ev mus los ntawd yuav tau ceev faj. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas yuav tau saib xyuas nraim rau yus tus kheej, vim rau qhov poob los rau lub caij nyoog lub sij hawm no yuav muaj lwm leej lwm tus yuav lam tau lam nrhiav teeb meem rau yus thiab lam tau lam xav phem li cas rau yus no los kuj muaj. Ces yog hais tias yuav muaj ib co phooj ywg, ib co kwv tij, ib co neej tsa li cas tej uas lawv pab faj khoom los yog hais tias pab muab ib qho khoom rau yus nqa mus no los yuav tau paub zoo hais tias lawv qhov khoom uas lawv muab rau yus nqa mus ntawd yog dab tsi, thiab ua li nws puas txhaum cai los tsis txhaum. Ces yuav tau saib kom tseeb tseeb meej meej yus mam li xa lawv qhov khoom ntawd mus thiaj li tsis muaj teeb meem. Vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm no no mas muaj lwm leej lwm tus lawv yuav lam tau lam siv yus nyob rau lub sij hawm no. Ces yog hais tias lawv muab qee yam khoom rau yus nqa mus tsis yog li qhov uas yus paub thiab tsis yog li qhov uas lawv hais rau yus ntawd no ces thaum yus nqa mus txog rau ib tog kev twg ho mus ntsib tub ceev xwm los yog ntsib rau tsoom hlob lawv soj ntsuam thiab lawv saib fawb, ces tsis yog li yam lawv hais rau yus ces thaum no tus raug teeb meem ntawd kuj yuav yog yus. Ces qhia tau hais tias yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no los kuj yuav muaj teeb meem tib yam nkaus. Txhais tau hais tias poob los rau lub sij hawm no ua zoo tsis tau zoo thiab ua zoo tsis tau ntuj ntoo. Ces yus ua zoo yuav yuam kev nyob rau lub sij hawm no, es kev ua hauj lwm kev pab neeg pab kwv pab tij no los yuav tau tib zoo saib yus txoj hauj lwm uas yus ua ntawd, seb nws ho puas tsim nyog los tsis tsim nyog, thiab yam yus nqa mus ntawd raug los tsis raug thiab puas yog li qhov lawv muab rau yus ntawd, ces yus mam li nqa mus thiaj li tsis yuam kev rau yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no. Dhau li ntawm cov ua hauj lwm laj kam nom tswv nrog rau cov ua hauj lwm muaj nyiaj hnub nyiaj hli nyob rau koom haum nyob rau tuam txhab thiab nyob rau kiab khw pob dag pob zog li cas tej no los cov uas yus ua liaj ua teb nyob rau lub sij hawm no no los yus kuj yuav tau ceev faj yus txoj kev ua hauj lwm uas yus khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb tib yam nkaus. Nyob rau lub sij hawm no yuav tau ceev faj yus kev ua hauj lwm xws li hais tias ceev faj tsam muaj qee qhov yus ua yuam kev rov qab los mus raug rau yus. Ceev faj tsam yus kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no yus ua mus lawm no ces muaj lwm leej lwm tus tuaj txhav yus liaj yus teb, thiab muaj lwm leej lwm tus tuaj iab liam yus li cas tsis zoo. Ces qhov no kom nco ntsoov hais tias sawv daws yuav tau ceev faj. Pheeb raws li 6 tus 5 lub xyoo yug no no ces kev ua hauj lwm nyob rau ntawm yus tus kheej nyob rau lub sij hawm no, tsis hais kev ua liaj ua teb no los yuav tau saib xyuas tib yam nkaus. Vim rau qhov hais tias tej thaum nyob rau lub sij hawm no yuav muaj qhov sib txeeb liaj sib txeeb teb, sib nas ciam liaj ciam av nyob rau lub sij hawm no. Ces qhia tau hais tias yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua, los yog hais tias daim liaj daim teb uas yus niaj hnub ua no los yuav muaj qhov sib txhav, yuav muaj qhov sib txeeb, thiab qhia tau hais tias lub sij hawm no no ces lwm leej lwm tus yuav xav tsis zoo rau yus. Tej zaum yus twb ua yus qhov xwb no los yuav xav hais tias yus nam luag qhov lawm, Los yog hais tias luag ua luag qhov xwb no los yus kuj yuav mus xav hais tias ntshe luag nam yog qhov lawm. Ces yuav tau saib nraim thiab xyuas nraim rau kev ua hauj lwm nyob rau lub sij hawm no thiaj li tsis muaj kev yuam kev li cas tej. Tsis hais kev hais plaub hais ntug thiab ua kev cai dab qhuas los tib yam nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm no, Loj Xov cov ua hauj lwm laj kam nom tswv hauj lwm ciab khw taj laj, nrog rau pab dag pab zog muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog rau cov ua liaj ua teb no los yuav tau los mus saib xyuas yus tej hauj lwm uas yus niaj hnub ua. Xws li hais tias yus cov hauj lwm uas yus niaj hnub ua nyob rau hauv zej hauv zos, los yog hais tias yus tej ntaub tej ntawv nrog rau kev ua kev cai dab qhuas, tej yam li no yuav tau saib xyuas nyob rau lub sij hawm no thiaj tsis muaj qhov yuam kev. Vim rau qhov muab pheeb raws li koob hmoov thiab muab ntsuas raws li txuj ci looj mem no ces rau tus tsiaj lub xyoo yug no kev ua hauj lwm ntawm yus yog yus tsis ua tib zoo saib, tsis ua tib zoo xyuas no ces yuav yuam kev nyob rau lub sij hawm no. Ces tsis hais kab tshoob kev kos los mus rau kev ua dab qhuas rau tej laus uas mus tom teb, thiab kev ua neeb ua yaig los yog hais tias ua dab tsi los xij, nyob rau lub sij hawm no yog yus tsis ua tib zoo saib tsis ua tib zoo xyuas, loj xov los mus rau ntaub ntawv, tej liaj tej teb thiab tej qoob tej loo tej tsiaj tej txhu, nrog rau ib puas tsav yam uas yus ua ntawd no ces muaj ntsis yuav yuam kev nyob rau lub sij hawm no. Ces qhia tau hais tias thaum yus ua yuam kev mus lawm yus txoj hauj lwm ntawd yuav muaj teeb meem tuaj rau tom qab. Ces cov uas yug nyob rau tus tsiaj lub xyoo yug no yuav tau saib nraim yus txoj hauj lwm, rau saib nraim qhov uas yus ua mus ntawd seb puas yog los tsis yog lawm, ces nws thiaj tsis muaj qhov yuam kev rau yus tuaj rau tom qab. Es qee kem li no cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam cov phooj cov ywg sawv daws, yus mam li mus ceev faj yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua. Tsis hais ua laj kam nom tswv, ua hauj lwm ciab khw taj laj, ua hauj lwm tuam txhab koom haum, nrog rau hauj lwm poj dag poj zog muaj nyiaj hnub nyiaj hli thiab cov uas tsis muaj ua liaj ua teb xwb no los yuav tau ceev faj yus kev ua hauj lwm ib puas tsav yam thiaj tsis muaj qhov yuam kev nyob rau lub sij hawm no. Ces qhia tau hais tias yuav tau saib kam tiag, tsis yog hais tias zoo li cov peb tau muab piav no xwb, nws tseem tshuav ntau tsav ntau yam. Xws li hais tias yus txhob ua rau yam yuam kev thiab txhob ua rau yam tsis raug tsis yog, thiab txhob ua rau yam hais tias tsis raug txoj cai. Ces yog hais tias yus ua qee kem li no mus no ces nws yuav yuam kev mus lawm. Ces yus tus kheej yog tus paub zoo, yus tus kheej mam li mus tswj saib xyuas yus tus kheej. Yog hais tias yam twg yus paub hais tias yog yuam kev thiab tsis raug tsis yog lawm no los yus kuj muab hloov mus rau qhov kom yog tuaj. Ho yog hais tias yus tsis hloov, yus tseem coj li qub los yog hais tias ua txawv tshaj qhov qub no ces txhais tau hais tias lub sij hawm no yus yuav muaj teeb meem rau yus qhov uas yus ua ntawd, los yuav muaj teeb meem rau yus lub luag hauj lwm uas yus ua mus ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm no yuav tau ceev faj kam tiag qee qhov li no thiaj tsis muaj teeb meem rau yus, thiab thiaj tsis muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus tuaj txog rau yus. Es cov yug nyob rau tus tsiaj lub xyoo yug no yus mam li mus xyuam xim thiab ceev faj rau. Zoo tshaj lawm yuav tau mus nrhiav kev kho kev pab, los yog tias kev pov hwm rau ua ntej, qhov no yog ib qho zoo. Tsam hais tias yus tsis ua rau luag los luag yuav ua tuaj rau yus. Ces qee qhov li no yus thiaj li yuav zam dhau ntawm qhov hnyav poob los ua qhov sib, thiab zam ntawm qhov sib kom tag mus tsis pub muaj rau yus. Ces ua li hais ib co tsis to taub tej zaum kuj yuav nug tuaj hais tias, ua li kev pab kev kho thiab kev daws ua ntej no yuav daws li cas? Ces hais txog kev daws kev kho no, nws kuj yuav muaj ntau sab seem daws los yog kho. Yog muab pheeb raws li cov uas yus ntseeg rau poj coj neej yawm coj ua los yog ntseeg rau kev cai qub, los xws li hais tias kev cai dab qhuas no los yus kuj mus thov txiv neeb txiv yaig pab ua neeb ua yaig kho rau ua ntej, kom tej vij sub vij sw ib puas tsav yam no txhob los raug rau yus, es txhob muaj qee yam los mus cuam tshuam rau yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua niaj hnub pib ntawd, kom nws txhob muaj qee yam dab tsi li no los mus raug rau yus, kom hais tias txhob muaj plaub muaj ntug, txhob muaj xaiv muaj lus rau tom qab, ces yus thiaj li nyob tau thaj yeeb nyab xeeb ntawm yus tus kheej. Mas yog cov yus ho ntseeg rau sab saum kev cai tshiab xws li kev cai Vajtswv Yexus no los, yus kuj mus thov Vajtswv Yexus pab foom koob foom hmoov zoo zoo rau yus, kom ib puas tsav yam teeb meem uas nws yuav los raug rau tom hauv ntej tsis zoo rau yus no los, thov kom ho npleem kom dhau mus kom tag es txhob pub raug rau yus. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab saum txuj ci hauj sam, los yus kuj mus thov hauj sam thiab kom hauj sam pab muab xuaj qee yam uas tsis zoo ntawd tawm hauv yus lub neej mus, thiab txhob pub qee yam li ntawd los raug rau yus, es kom yus ua hauj lwm, yus txoj hauj lwm tsuas muaj puv npo thiab zoo zuj zus mus, ces yus kuj yuav zam dhau qee yam li no mus thiab. Ho yog hais tias thaum hais tias yus txoj hauj lwm uas yus ua mus ntawd, yus mus ua tag li qhov peb tau muab hais no ho pab tsis tau rau yus no los, yus kuj zoo mus nrhiav qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoo coj los mus txhawb yus txoj koob txoj hmoo rau nruab yeeb, kom nws muaj qhov zoo thiab kav ruaj tuaj mus. Ces ua li hais yog pheej raws li cov yus nyiam, yus ho xav hais tias qee yam khoom txhawb koob hmoov ntawd nws ho yuav muaj, thiab nws ho yuav pab tau rau yus no los yus kuj mus nrhiav coj los mus txhawb coj los mus pab rau yus. Ces hais txog hauj lwm muaj teeb meem no yus kuj phim siv li ib nkawm tsov ya. Tsov ya no yog hais tias yus txoj hauj lwm yuav muaj teeb meem thiab yuav muaj qhov tsis zoo no los tsov ya yuav pab muab tawm tsam rau yus thiab yuav pab muab daws rau yus, kom hais tias tsis pub lwm leej lwm tus ua phem rau yus thiab qhov yus ua ntawd mus no los kom raug thiab yog raws nraim li txoj hauj lwm uas sawv daws ua, thiab raws nraim li lub ntuj lub teb muab. Ces yog hais tias yus muaj ib nkawm tsov ya lawm no ces nws yuav pab kom yus tus kheej no meej pem rau qub tuaj, thiab nws yuav pab tiv thaiv tsis pub lwm tus nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav teeb meem rau yus, yog li tsis ncaj ncees rau yus. Ces yog hais tias yus muaj ib nkawm tsov ya lawm, nws yuav pab tawm tsam loj xov teeb meem, loj xov plaub ntug, thiab loj xov kab mob kev nkeeg qee kev li no. Ces yog hais tias yus muaj ib nkawm tsov ya lawm, nws yuav pab tawm tsam thiab tiv thaiv tau zoo kawg nkaus. Piv txwv hais tias yog nyob hauv yus lub vaj lub tsev yus muaj ib nkawm tsov ya lawm, yog muaj ib leej twg lam tau lam nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus yam li tsis ncaj ncees, ces rooj plaub rooj ntug uas ntawd yus mus hais thiab mus sib tawm tsam no ces qhia tau hais tias lawv yuav swb yus. Yog hais tias yus muaj ib nkawm tsov ya nyob rau hauv vaj hauv tsev no ces nws yuav noj tej xeeb meem tej plaub tej ntug thiab qee yam uas lawv nrhiav tsis ncaj ncees rau yus ntawd no ces txog thaum kawg yus muab hais mus hais los ces lawv yuav qhia qhov tseeb hais tias yog lawv ua tsis zoo rau yus. Ces qhov no thaum kawg yus yeej rooj plaub rooj ntug ntawd yog hais tias yuav muaj ib tug tsov ya los yog ib nkawm tsov ya coj mus tso rau hauv vaj hauv tsev lawm, ces ib puas tsav yam no txog thaum kawg lawv yuav npog tsis tau thiab lawv yuav zais tsis tau, los yog muaj ib leej twg yuav los mus tshawb tau qhov tseeb ntawd los mus qhia, ces ua rau lawv yuav poob ntsej poob muag. Yog hais tias muaj ib nkawm tsov ya lawm, ces nws yuav tawm tsam plaub ntug xeeb meem qee kev li no, nws yuav pab tau zoo heev. Es yog cov yus ho muaj siab cia sau, yus ho ntshaw thiab nyiam tsum txog no los yus kuj mus nrhiav ib nkawm tsov ya coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus, ces nws yuav muaj qhov pab thiab tiv thaiv qee yam li no kom txhob pub los raug rau yus loj loj. Ces dhau li ntawm tsov ya lawm no los yus kuj phim mus siv li ib tug vaub kib zaj. Vaub kib zaj kuj yog ib tug uas tawm tsam plaub ntug, tawm tsam xeeb meem, thiab tawm tsam cov chiv uas tsis zoo pem ntuj pem teb muab los. Ces yog hais tias yus muaj ib nkawm vaub kib zaj los kuj zoo, ho yus ho muaj ib tug xwb no los kuj zoo. Ces yog hais tias yus muaj ib tug vaub kib zaj coj los mus teeb rau hauv lub vaj lub tsev lawm, qhia tau tias vaub kib zaj nws yuav pab tawm tsam qee yam uas tsis zoo, qee yam uas tsis dab tsis huv, thiab nws yog ib tug uas tswj ruaj khov rau sab kev ncaj ncees no. Ces yog hais tias yus muaj ib tug vaub kib zaj coj mus teeb rau hauv vaj hauv tsev lawm, yus tsev neeg ntawd yuav muaj mam rhawv tus kheej thiab coj kom tus coj kom zoo tuaj. Ces ib puas tsav yam yus ua mus ntawd nws yuav zoo thiab nws yuav kav rau sawv daws, yuav tsis muaj plaub muaj ntug, yuav tsis muaj xaiv muaj lus thiab kuj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Thiab tsis tas li no los vaub kib zaj kuj yog ib tug tawm tsam rau sab chiv hluav taws tau zoo kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd no los vaub kib zaj kuj nyob rau keeb cuaj no, nws yuav txhawb 20 lub xyoo kom puv npo rau sawv daws kev ua neej. Yog nyob rau 20 lub xyoo suav txij ntawm xyoo 2024 yav tag dhau los mus no, los mus tag nrho rau xyoo 2044, ces qhia tau hais tias 20 lub xyoo no yus ua neej mus lawm, yog yuav muaj vaub kib zaj, ces kev ua hauj lwm ib puas tsav yam nws yuav ruaj khov thiab yuav zoo, yuav vam meej muaj txiaj nplua nuj mus. Ces qhov no yog hais tias tus twg ho nyiam tsum los kuj phim siv li ib tug vaub kib zaj coj los mus teeb rau hauv yus lub plawv tsev los yog teeb rau hauv yus lub vaj lub tsev ib ke twg, kom nws txhawb kiag rau yus txoj koob txoj hmoo los yog txhawb rau yus tsev neeg txoj koob txoj hmoo, ces nws yuav muaj qhov txhawb thiab yuav muaj qhov pab. Ces qhov no yog hais tias yus muaj vaub kib zaj lawm nws kuj yuav zoo rau yus tsev neeg li ntawd. Es yog tus nyiam tsum los kuj mus nrhiav coj los mus txhawb coj los mus pab rau yus tsev neeg. Hais txog vaub kib zaj, dhau li ntawm vaub kib zaj lawm no los yus kuj phim mus siv li ib tug yawm sij chav looj mem. Ib tug yawm sij chav looj mem nws kuj yuav pab txhawb koob txhawb hmoo rau yus txoj kev ua neej, kom yus txoj kev ua neej no to taub nkag siab ntiaj teb txoj kev ua neej. Yog yus muaj ib tug yawm sij chav looj mem lawm zoo tas zog li yus muaj poj koob yawm txwv tau zoo chaw looj mem, thiab yus kuj tau dab teb dab chaw los yog tau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob ib puag ncig ntawd, lawv kuj yuav saib xyuas thiab pov hwm yus mus rau qhov zoo. Tsis tas li yus kuj yuav tau tej huab cua dej av ntawd lawv kuj yuav saib xyuas los yog pab pov hwm yus tib yam nkaus, thiab yus kuj tau tej nroj tsuag xyoob ntoo ntawd lawv yuav roos thiab huab hwm yus mus rau qhov zoo. Tau tej tsiaj txhu nyob ib puag ncig uas cov dawb huv ntawd los yuav pab roos thiab tiv thaiv yus, Ces qhia tau hais tias yog muaj yam dawb huv thiab yam zoo, los yog tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw nroj tsuag xyoob ntoo ib puas tsav yam ntawd, yog lawv pab saib xyuas thiab roos yus lawm, ces ib puas tsav yam nws yuav zoo tuaj. Ces qhia tau hais tias yog yus muaj ib ntug yawm sij xyav looj mem lawm, yus hais lus lwm leej lwm tus yuav yuav yus lus, thiab kev hais lus kev tham lus ntawm yus nyob rau lub caij nyoog nyob rau lub sij hawm no no los lwm leej lwm tus yuav hnov tau hais tias tseem ceeb tuaj. Ces qhia tau hais tias yog yus muaj ib ntug yawm sij xyav looj mem lawm, ces zoo tas zoj li yus tus kheej no kuj muaj looj mem tib yam nkaus thiab. Ces yog hais tias leej twg ho nyiam tsum los kuj mus nrhiav qee yam li no coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus tus kheej. Cov khoom li no yog hais tias yus paub yus kuj mus yos nrhiav tom tej kiab khw taj laj, qhov twg lawv muaj uas yus pom tau hais tias zoo zoo nkauj no los yus kuj mus yos yuav coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus tus kheej. Ho yog hais tias yus ho tsis paub mus yos mus nrhiav no los kuj sau ntaub sau ntawv nug peb tau los kuj muaj. Peb kuj muaj tso mus txhawb koob txhawb hmoov rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom nkauj muam yawm yij, nrog rau ib tsoom dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws. Peb kuj twb tso mus txhawb txhawb koob txhawb hmoov los yog mus pab tau coob leej ntau tus, hla dhau ntawm txoj kev nyuaj siab, hla dhau ntawm teeb meem, hla dhau ntawm plaub ntug, thiab hla dhau ntawm mob nkeeg ntau leej ntau tus los mus lawm. Es yog leej twg ho nyiam tsum txog peb cov no los kuj sau ntaub sau ntawv nug peb li los kuj tau tib yam nkaus, thiab peb los kuj muaj kev sam chiv txhawb dag txhawb zog mus pab mus txhawb rau sawv daws tau tib yam nkaus. Ces yog hais tias leej twg ho nyiam tsum no los kuj nug ntawm peb tau tib yam nkaus. Ces nyob rau zaj no hais txog cov khoom txhawb koob hmoov los yog hais tias hais txog rau tus tsiaj lub xyoo yug uas yuav tau ceev faj yus kev hauj lwm tsam muaj teeb meem no ces yuav tau ceev faj li qhov peb tau muab tham thiab li qhov peb tau muab piav tag mus no, es yus thiaj li yuav tsis muaj teeb meem, tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv muaj lus thiab tsis muaj qhov ua yuam kev nyob rau lub caij lub nyoog li no. Vim rau qhov lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm yeeb chiv thiab ces ib puas tsav yam yus yuav pib yuav ua los yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim. Tsis tas li ntawd no los nyob rau lub sij hawm no kev hauj lwm tshiab ib puas tsav yam, cov uas yug nyob rau rau tus tsiaj lub xyoo yug los yog muab xam tau tias 12 tus tsiaj lub xyoo yug, ces nyob rau lub sij hawm no sawv daws tsis tau zoo pib ua yam tshiab tshiab, tsis tau zoo pib ua qhov tshiab suav txij li ntawm hnub tim 10 ntawm lub 3 hlis los mus txog ntua rau hnub tim 10 ntawm lub 4 hlis. Lub sij hawm li no ces tsis zoo rau sawv daws pib hauj lwm, tsis zoo yuav liaj yuav teb, tsis zoo ua plaub ua ntug, thiab tsis zoo pab kwv pab tij ua qee yam uas tsis zoo thiab, xws li hais tias mus hais plaub hais ntug thiab mus kho mob kho nkeeg nyob rau lub sij hawm no no ces muaj ntsis yuav yuam kev. Es yog hais tias yuav ua dab tsi, yuav pib dab tsi thiab yuav kho mob kho nkeeg nrog rau hais plaub hais ntug, pib qee yam hauj lwm tshiab tshiab no los dhau lub caij lub nyoog li qhov peb tau muab tham thiab li qhov tau muab piav no yus mam pib mam ua, es ib puas tsav yam thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab pab rau yus. Ces ua li hais txog zaj no kuv yuav piav thiab saib hais txog rau tus tsiaj lub xyoo yug, ces kuj muab saib los mus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg no kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv, rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws. Ces muab tham thiab muab zuaj lus hais los xaus tso tseg li no. Es thov kom nej txhua leej txhua tus mloog tag no los kom tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo tshwj xeeb lawm kuj yog rau tus tsiaj lub xyoo yug, suav txij ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo, qaib xyoo, aub xyoo, tsov xyoo, nyuj xyoo thiab nees xyoo. Thov kom sawv daws tsuas hla dhau teeb meem, hla dhau plaub ntug qee kev uas yus txoj hauj lwm yuav muaj teeb meem no los thov kom sawv daws tsuas hla dhau qee kev li no mus. Es peb mam li mus sib ntsib dua zaj tshiab los yog lwm tus tsiaj lub xyoo yug rau tom ntej. Es thov kom nej sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.